Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Nou vwar volleyball pour konmanse. Lekip Fanm Asou i kontinyen mentenir zot dominasyon dan sa spor. Sanmdi sa lekip baze Anse Royale ti azout en lot tit sanpyon Lakoup Land Marine dan zot koleksyon, letan zot fer tonbe Mont Fleuri dan final. Menm avek selman wit zwer, Asou i pase 3 set lo 1, set skor 25-17, 17-25, 26-24 e 25 lo 20. Ti de sa fason, en zwe senp de lapar Rose Louis Marie ki Asou pou met lafen avek sa final 3 set lo 1, letan zot ranport katriyenm set 25 lo 20. Sa lekip an nwar, apiye par zot zwer veteran Jerry Narbonne, ti byen konmanse, kot la zot pou pran lavans 16-7. Deswit, ti annan konsern pour lantrener Mont Fleuri Adolphe Nalletamby, la i forse regroupe. Me retournan lo court, zot ti kontinyen fer bann fot, tel ki gat servis, kot la sak pwen ki zot ti fer, Asou ti reponn avek en pwen a zot tour. E pa ti drol vwar sa lekip an nwar ranport premye set 25-17 lo sa zoli latak Marielle Bonne. Dan dezyenm set, Mont Fleuri ti'n fer sanzman avek lekip, kot la Katrina Simon ti zwe rapid avek bi anmas resepsyon olye ki big man, parey dan premye set, keksoz ki ti pe marse, parski la zot pou pran lavans 6-1. Tou keksoz ti pe mars byen pour sa lekip Mont Fleuri dan sa dezyenm set, latak konman defans. Lo sa ples, Terry Songwa i ouver lekar pour fer ariv 12 lo 4. Me apre, en pe tro konfidan avek zot lavans, Mont Fleuri pou pran keksoz fasil, e sa ti donn Asou sa konfidans ki zot kapab sirmont sa skor, kot la zot pou ferm lekar e koste. Isi, Melissa i fer ariv 12 lo 16. Mont Fleuri ti revey a tan, kot la zot pou aranze e ranport sa dezyenm set 25-17 a zot tour, e met sa final egal en set partou, letan Katrina i fer son trwazyenm ace. 1 lo 1, ti pe ekspekte ki sa final ti pou vin pli eksitan, sete egzakteman sa ki ti arive. La skor ti reste pre e tanzantan sanz lanmen. Ti difisil pour dir kote sa trwazyenm set ti pou ale. Legzanp ti letan skor i lir 12 e 13 partou. Apre sa, Mont Fleuri pou pran en pti pe kontrol, kot la zot pou pas devan lo skor. Lo sa latak, Katrina i fer skor lir 18 lo 15, e zot pou menm fer ariv 22 lo 19. Sa ti fors antrener François Ali regroupe, Asou antete pou ankor enn fwa persiste, e la zot pou met skor egal 22 partou, e apre 23-23. Lo sa servis, Marielle Bonne i met zot devan 24-23, me Mont Fleuri pa ti ankor pare pour rann zarm, Katrina pou fors dan blok e met skor egal 24 partou. Me Asou avek son bann zwer pli eksperyanse pou koste pli pre avek ranport sa trwazyenm set, letan Malgas Melissa i fer ariv 25-24. Apre zot pou met en lafen avek sa set, letan Jerry Narbonne i fer ariv 26-24. Fodre dir ki dan sa trwazyenm set, meyer zwer sa lekip Asou ti Marie-Hélène Rose, ki'n fer zoli travay dan defans osi byen ki atraver son setting. 2-1, Asou ti pe mazin termin sa final dan katriyenm set, tandis ki Mont Fleuri ti pe mazin anvoy li dan en senkyenm set desisiv. Me ti paret ki sete Asou ki ti pou reisi dan zot misyon, letan zot pran lavans 11-5 e apre 14-6. De lot kote, Mont Fleuri ti'n retourn parey dan premye set, kot la zot ti bloke dan zot zwe, e pli lwen ki zot ti arive dan sa enn set ti 20, parski ti dan en fason fasil, en senp ples ki Rose Louis Marie pou donn Asou laviktwar, letan zot ganny sa katriyenm set 25-20 e sa final 3 set lo 1. Lo konmansman, nou, mon krwar nou'n byen konmanse, nou'n about pran lavantaz e nou'n kit nou lavantaz, apre nou ganny sa set. Dezyenm set, mon krwar bann zwer en pe overconfidence, letan ou ganny bat en tim a skor en pe ba, nou'n les sa set ale. Apre nou'n kapab repran dan trwazyenm set, kot nou ti deryer, ankor nou'n about lager avek en zwer ki ledwa osi ti'n dekloke. So, katriyenm set, letan nou'n koze, nou dir nou bezwen fer fini sa final, nou pa kapab anvoy li dan senkyenm set. E mon krwar bann zwer in ekoute, zot ekout lenstriksyon, e nou'n about fer li 3 lo 1. Anfen, performans lekip mon ase satisfe avek. I senpleman ler nou perdi konsantrasyon akoz dan trwazyenm set, nou aktyelman pe lead. E toudenkou nou sorti konpletman, nou pa'n kapab zanmen retournen. E parey mon ti dir boner, Anse Royale, si ou les li ale, i pou ale akoz i zwe volebol ziska ler refri i fini. Me selman an tou, ti en zoli match. Mon krwar spektater in satisfe, mon krwar nou'n fer en zoli show. Me mon krwar next time nou pou bezwen montre pour dir nou osi nou annan lafors pli for ki sa. Touzour volebol, lekip zonm Brotherhood sorti Praslin pou aprezan zwe dan Lig Premye Divizyon. Pour zot kapab arive fer sa, sa lekip ti fer tonbe Saint Francis Brothers dan final Land Marine pour bann zonm dezyenm divizyon, 3 set lo 0, set skor 25-21, 25-19 e 25-15. Akote ganny lakoup Land Marine, sa final osi ti parey en pasaz anver Premye Divizyon. Alor, dan lespri zwe, toulede lekip ti annan preski dir menm sans. Pour Saint Francis ki pe zwe an ble, ti krwar ki tou i kapab arive. E pour Brotherhood, zot lekip ki sorti Praslin, zot ki zwe an rouz, zot osi lespri ti'n vize ver Premye Divizyon. Alor, en rankont, en sel ros touy de zwazo. Alor, ansanm dan sa zwe, i konmans en rankont tre dir. La, 4 pwen ki separ sa de lekip. Brotherhood i deza devan 10 lo 6. Saint Francis Brothers i menm fer skor ariv 10 lo 11, pa ti mal debrouye, me bann zwer Kapitenn Sam Dean, zot zis parler tonm en pti pe deryer dan zot kalite zwe. La, sa lekip sorti Praslin, en pti pe konfortab dan zwe, 14 lo 10. Pour Brotherhood, atraver Leon, Ryan Morel, Alvin Chrysostom, sirman lekip ki'n zwenn ansanm, e la, atraver Mastor, zot pe ozordi lite pour al dan Lig Premye Divizyon. Zot reste sirman menase pour zot kapab pran sa premye set e pase pour zot kapab fer en diferans. En pe sere kot skor i konsernen, pa ti tro lwen, 16 lo 14. Me sa lekip an rouz ti apre pran bann zwe enportan e pran bann desizyon ki byen e sirman anmenn plis progre anver viktwar sa premye set. La, sa lekip Brotherhood, se zot ki pase dan sa premye set, 25 lo 21. Dan dezyenm set, sa lekip an ble i zis mentenir en kalite dan zwe. Zot konmans pa vedir mal, me ase byen, par en sel pwen, la zot deryer 15 lo 14. Alor, dan lespri zwe ansanm, i konmans trakas en pti pe sitiasyon kot la sa lekip Brotherhood i rankontre dan sa dezyenm set. Me dan lespri, se touzour 2 pwen ki separ zot la, me Saint Francis Brothers i zis pa kapab sorti anba presyon. La, zot ganny kit deryer ler sa lekip an rouz i zis mentenir en presyon lo zot kalite zwe, zot pran 20 lo 17. Bann zwer lantrener Ricky Caprichez pour sa lekip Brotherhood, zot fer sir ki la sa dezyenm set, keksoz pa al tro mal pour zot, 23 lo 18. Sa lekip an ble i mazin rod en lot solisyon, me ti'n en pe tro tar pour zot kapab aranze. Saint Francis Brothers i zis pa kapab retournen e menm kapab dir la zot fer en pwen avan ki en zwe fasil ki la Brotherhood i pran, se Leon ki donn son lekip sa dezyenm set, 25 lo 19, ti'n ariv 2 lo 0. Dan trwazyenm set, Saint Francis Brothers, zot konmans zwe en pti pe kot zot kapab dir sorti kot skor i konsernen, zot gard en pti pe presyon dan lantouraz sa zwe, 14 partou. Vedir ki zot kapab travay, me ti mank en pti pe sa dernyen pti bout, zis pour zot kapab fer en diferans. Sirtou ler zot vwar ki ankor skor i konmans kit zot, la par en lekar 2 pwen, ti'n ariv 16-14. Pour sa lekip an rouz, zot ti annan zis pour kit zot regar anver viktwar sa trwazyenm set. La pour Saint Francis Brothers, zot esey rod en lot larantre, me Brotherhood pa ti anvi ki sa final i al dan katriyenm set. Alors la zot redwir en pti pe zot kalite, parey nou dir, fer soset mont pli o. E sa trwazyenm set ti byen pour sa lekip. Sa trwazyenm set la ti byen, me sa lekip Saint Francis i ankor reste egal, leskor i lir 19 partou. Me mank sa dernyen pti bout ki zis trakas en pti pe kalite zwe sa lekip an ble, pa ti vedir zot ti'n mal debrouye, me mank en pti pe presizyon dan zot zwe. La sa lekip ki sorti Baie Lazare pou vwar zot ganny kit deryer, pour Brotherhood reste dir e solid e kapab refer e remet presyon lo zwe sa lekip an ble. 24 lo 19, sete Sam, kaptenn lekip, ki li son latak i tonm dan net, vedir Brotherhood zot selebre laviktwar e fer premye divizyon apre zot rezilta 3 lo 0. Pour nou, i en gran akonplisman. Nou'n determinen, nou'n train, nou aim, nou obzektif se ganny sa konpetisyon pour al dan premye divizyon. E mannyer li menm sa final ti ete? En final ki nou pa dir ti fasil, me selman avek nou determinasyon, nou lanvi zwe, menm si skor en pti pe tight en moman, me selman nou lobzektif se 3-0. Zisteman, ki pwen en pti pe la avek zot dan premye divizyon? Well, dan premye divizyon, deswit nou back ankor dan training, nou pral train pli for ankor. En mesaz pour tou sa tim premye divizyon, zot menm zot in war, e menm annan zwer dan premye divizyon ki'n dir pour dir Brotherhood en lekip ki pe vin fer fas avek zot, e en mesaz pour zot ki nou pe vin dan premye divizyon nou osi. Nou'n war parey zot in war zot menm, lekip in donn zot mye kapab ki zot in mete pour sa lekip, pour sa enn zour ozordi. Ki arive, nou bann zwer in prepare li. Me selman dan match li menm li, bann sirkonstans ki'n fer bann pti defayans personnel. Me selman nou konnen kot nou'n arive la, i en lakonplisman pour nou. Nou ava get li lot sezon, mannyer i ete. Nou vwar lot sport par lekip aprezan, basketball. Dan match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Anse Etoile ki'n bat Baba 42 lo 33. Dan foutbol, bann aksyon i repran demen avek de match dan kad konpetisyon Championship. 5h30, Mont Fleuri pou zwe kont Beau Vallon. I pou swiv 7h30 avek match ant Perseverance ek Bel Ombre. Sa de match pou zwe Stad Linite. Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.